Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа, астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҵара амш азы ҳтәылаҿы 153 школ рышәқәа аадыртит. Аԥсны Ахада аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи дрыдныҳәалеит. Тамшьтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рҵаратә процесс мҩаԥыслоит ҿыц еиҭашьақәыргылоу ашкол аҿы. Амшын Еиқәафымца амчы ахаҭарнакцәа аҵлақәеи аҵиаақәеи рҟынтәи амчхара ду змоу ацәаҳәақәа дрыцқьоит. Аҵара амш азы 153 школ рышәқәа аадыртит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәа ԥшьба. Сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿақәа еихыргеит 2501 ахәыҷқәа. Адырра нҵәара ақәӡам, иушацыԥхьаӡа иазҳауеит рҳәоит. Мышьҭа бзиала. Шьҭа схәыҷымзар, шьҭа ашкол ахь саароуп, анбан аԥхьашьа ушьҭа исзаароуп, анбан ишьагь арҵаҩцәа сдырбароуп, нас сымшәакәа саԥхьала сҵәрац. Сеибаҭан анцәа сыгәҭыха са сахьӡароуп, сеиба сахьӡарц еиԥш иҟаиҵоит иара. Издыруеит хылаԥш саиоуп иҳамоу, дунеи ду илаԥш ахьӡам. Шьҭа схәыҷӡам сара, шьҭа зегь рыԥсы сҳароуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адырра амш аҽны аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи дрыдныҳәалеит. Адыррақәа рымш еснагь агәырӷьареи агәалаҟазаареи зцу мшуп. Шәҵара шықәс ҿыц гәыӷрала иҭәызааит. Гәыхәтәыхьӡарахааит ашкол аушьҭымҭацәа, актәи акурс астудентцәа, аҵарахьы зшьапы иахызго аҵаҩцәа зегь шәзы. Ҳтәыла анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит ашколқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәраз, аҵаратә процесс ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит хамеигӡарада зус иазнеиуа ҳарҵаҩцәа иаадырԥшуа ачҳаразы. Аҵаҩцәа ирабжьеигеит ауадаҩрақәа ирцәымшәакәа, дасу ргәы иҭаркуа аус аҟны аҳаракырақәа рҽазыркларц. Аԥсны ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи адыррақәа рымш рыдиныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи ирзеиӷьеишьеит адыррақәа рырҳара, рдунеихәаԥшра арҭбаара. Уахьиз, уахьааӡаз, угәы, уқыҭа угәы аназыбылуа, акала сацхраандаз ҳәа уазыҳаҵҳаҵоит. Аҳамҭа рзыԥшын Тамшьтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Ушьҭарнахыс рҵаратә процесс мҩаԥыслоит ҿыц еиҭашьақәыргылоу ашкол аҿы. Ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны, аҩбатәи аихагылаҿы аремонттә усурақәа мҩаԥган. Уи алыршахеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа иҟаиҵаз ацхыраара иабзоураны. Ашкол уанааҩналалак, улаԥш иҵамшәарц залшом аҭӡамцқәа ирну акыдҩыларақәа. Зегьы рхатә тематика рымоуп, аҭоурых, абызшәа, ҳҵас, ҳқьабз уҳәа ирнубаало рацәоуп. Дара ауадақәа ракәзар, илашаӡа иҭбааҭыцәӡа иҟоуп. Тамшьтәи абжьаратә школ иалгаз, зқыҭа бзиа избо Резо Занҭариа ашкол ахь инеира зегьы азыԥшын. Ахәыҷқәа ирызирхиаз аҳамҭақәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Обещайте не опаздывать, слушаться мам, да? И учить все уроки на сколько? На пятёрки. Правильно? А потом, когда вы вырастете, также должны помогать селу, людям, да? И быть полезными в обществе, да? Вся жизнь ваша впереди, правильно? Только-только начинаете. Так же? Среди вас будущий президент может быть здесь. Вы знаете ещё? Обязательно. Сара бзиа избоит ари ашкол, бзиа избоит сқыҭа. Аҵарадырра ахьшәоуа ашкол шәҭахрақәа ирықәшәо аҟаҵара хықәкыс иҳаман. Аԥеиԥш бзиа шшәзыԥшу агәра згоит, иҳәеит Резо Занҭариа. Ауаҩы данеилак иԥсҭазаара ицанаҵы есымша дашьҭоуп акы, аҵара. Аҵара аҵара даҿуп. Абыржәгьы зегьы аиҳабацәа, ҳаргьы аҵара аҵара ҳаҿуп аԥсҭазаара. Уи даараӡа ихадоу усуп, даараӡа иуадаҩу усуп. Шаҟа ибзианы аҵара шәҵо, убриаҟара шәыԥсҭазаарагь мариахоит, шәеилкаара, шәыҭбаара еиҳа иацло иҟалоит. Убри аҟынтә, абра иааигылоу зегьы ахәыҷқәа, ижәдыруазааит, абри ашкол салгеит саргьы. Абри ашкол даараӡа бзиа избоит. Иҟаҳҵаз аџьабаа хәыҷала џьара шәнеишьа-шәааишьа хәыҷык ишәзыманшәалартә еиԥш иҟаҳҵеит. Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 75-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Сынтәа актәи акласс ахь иааит 10-ҩык ахәыҷқәа. Егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы ахәыҷқәа арахь ашкол ахь иаауеит. Арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп, ауадаҩра ҳамам ҳәа азгәарҭон. Егьырҭ ашықәсқәа еиҿурԥшуазар, иахьатәи аамҭазы 10-ҩык ахәыҷқәа ҳзааит. Ҵыԥх хәҩык ракәын иҳамаз, сынтәа 10-ҩык ахәыҷқәа ҳзааит, уи даара игәырӷьароуп ҳара ҳзы. Аха қыҭала иуҳәозар, актәи акласс еиднакылеит Тамшь, Кындыӷ, Лашькьындар ақыҭақәа рҟынтә иаауа ахәыҷқәа. Тамшьтәи абжьаратә школ аҩбатәи аихагыла аиҭашьақәыргылара ианалага, анхацәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ақыҭа ахада иҳәоит, ашкол аҿы хәҭа-хәҭалатәи аремонттә усурақәа шымҩаԥгаз, аха ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны аҟаҵара уажәоуп ианалыршаха. Аҩбатәи аетаж ахы инаркны аҵыхәан да, ахыбра жәбоит, иҿыцны да, аводостокқәа зегьы-зегьы ҟаҵаны, 10 миллионк ирыцны арасход имоуп, иҟаҵаны далгеит, иахьа ашкол ахь иаартә иҟаиҵеит. Арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, ажәытәтәи арҵаҩцәагьы, аҿатәгьы, аҵара бзианы дырҵоит. Абар игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Агәырӷьаратә еиԥылара иалахәыз ирҳәон Тамшьтәи абжьаратә школ аибашьратәи ашықәсқәа раан иахнагаз шырацәоу, аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа ашкол еиҳагьы ишаҿио атәы. Абри аибашьра иаҳхаҳгаз ҳахәрақәа зегьы убри ашкол аартра, ақыҭа аԥсы аҭалара, абри хәрарӷьаган убас еиԥш иҟалеит, ныҳәа дуны. Иахьагьы, нас, абар, уи аахижьҭеи 30 шықәса ҵит, ашкол аҭагылазаашьа, нас, аамҭа-аамҭала џьара усқәак адулазгьы, ас еиԥш инеиԥынкыланы аусқәа мҩаԥгаӡамызт. Иахьа ижәбоит, ашкол иҩналахьоу, нас, ишыҟоу ахаҭабзиара, иахьатәи ашәага-загақәа ирықәшәо. Анаҩс ашкол хәыҷқәа игәырӷьаҵәа рыкласстә уадақәа ирыҩналеит. Актәи акласс ахь иааиз ракәзар, рырҵаҩи дареи еибадырит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Иахьа ашьыжь шаанӡа сгылеит, лаша-лашо сан дысԥылеит, бымҩа баԥхьаҟа изырхар, ашкол ицоит сыԥҳа. Иааит ашкол ахь ацара, цоит шьыжьӡа сыццакуа, сеси сареи ҳаибабап аҵара бзиа иаҳҵаларц. Школ ашҭахь сымҩахыҵит, аҵара сҵарц саццакит, аҵара бзиан исҵаларц, анбан ҩыза сиаздыркит, ихҵала ахәыҷқәа аҵара, сан бзиала аҵара. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь аҵаратә процесс зҽазызкуа аҵаҩцәа раԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа маҷым. 11 шықәса здыррақәа еиззырҳауа актәи акласс аҵаҩцәа ракәзар, 11-тәи шықәсык ашьҭахь рышкол абзиараз ҳәа аҳәан, аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргоит. Фатима Гергиаԥҳа, Улиана Рожкова, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маркулатәи ашкол аҿы ҩныҳәак азгәарҭеит. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы дыргеит раԥхьаӡа акәны ашкол ахыбрахь иҩналаз быжьҩык ахәыҷқәа рзы. Иҩбахаз ашкол ҿыцны аԥсы ахарҵеит. Ахыбра акыраамҭа иамбацыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа беит. Уи аҩыза аҳамҭа ссир ҟаиҵеит зқыҭа гәакьа згәы азыбылуа, зышколтә аамҭақәа гәыкала изгәалашәо Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Аҩныҟатәи адҵақәа, ахәшьарақәа, урҭ зегь уаҵәы. Иахьа агәырӷьара, аибадырра, ацәанырра ҿыцқәа. Маркулатәи ашкол ахь сынтәа, актәи акласс ахь ршьаҿа ихыргеит быжьҩык аҵаҩцәа. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь еибамбацыз игәхьааганы иҟаз аиҩызцәа рыԥсшьара мшқәа шырхыргаз еибырҳәон. Актәи акласс иаҵанакыз ракәзар, ранацәа ирзаархәаз рышәҭқәа кны аныҳәа иазыԥшын. Маркулатәи ашкол ари амш аҽны ҩныҳәак азгәанаҭоит: аҵара шықәса алагамҭеи ашкол аҩныҵҟа аиҭарҿыцреи. Узааӡаз, адырра узҭаз, ушкол гәакьахь иумоу агәыбылра ауп иузырҟаҵо ари аҩыза аҳамҭа. Убас Маркула ақыҭа иалҵыз, Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа ҩышықәса раԥхьа ашкол аиҭарҿыцра напы аиркит. Ашкол анапхгара ракәзар, ҭабуп ҳәа иарҳәоит аҵарадырра дадгыланы иҟаиҵаз ацхырааразы. Ремонт ҟарҵоуп, уажә ижәбоит ари, 50 шықәса иамбаӡацызт ари аҩыза. Уажәы иҟарҵеит, икәаԥӡа ижәбоит, ишыҟарҵо аҩбатәи аихагыларагь шәхала ижәбоит, тиоплый пол инаркны иҟаҵами. Даара аџьабаа ӷәӷәа ибеит ари Лакәыт Чанҭа иԥа Заур ҳәа изыхьӡу, Зарандиа. Убри ибзоурала ҵыԥх есынтәа иҟаиҵаз зегьы, иҟаҵо зегьы иара иааҵымҭоуп. Ҽаангьы игәы иҭоуп иҵегь ациҵарц, аха уи есыдран ас иара иусуп. Аџьабаа ӷәӷәа ибеит, уи ауп Аԥсны афырхаҵагь зимоу. Ажәакала, иара иоуп нас ашкол аиҭаҵ. Иара иоуп абри ибзоурала ҵыԥх дуалаган, абри иҭахақәаз рпатреҭқәа рыла далаго, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, ҩышықәса ҵуеит даҿижьҭеи, дахьынӡаахьоу жәбоит. Шьҭарнахыс аԥенџьырқәа аԥша ркылышәшәаӡом. Ахәыҷқәа аӡынра захьҭа иамкырц азы адашьма арԥхага аҵарҵеит. Апартақәа ракәзар, адуцәагьы еилаҳап, ицқьоуп, иҵәаӷәаны џьаргьы иубарҭам. Цаԥхала иакуа иҿыцу ашәқәа аҿарҵеит. Афымца мҩанызго ацәаҳәақәа ԥсахуп. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ркәакьгьы еиҭарҿыцуп. Адәахьтәи аҩналарҭаҿы ашәхымс ахаҳә ҟьаԥс ықәҵоуп. Ҳашкол хазына ҳаҩналандаз ҳәа игәырӷьаҵәа игылоу ашкол хәыҷқәа дырҭааит аҳамҭа шьахә рзыҟазҵаз Заур Зарандиа. Аҵарамш шәҵаат, шәҟәышхаат, аизҳара анцәа ишәиҭаат. Мыркәыла есқьынагьы наџьнатә аахыс аӡәы қыҭак ашьҭахь игылаӡамызт, иахьагьы игыларц иҟаӡам. Аҵара шәҵа, абзиара шәымазаат, агәабзиара анцәа ишәиҭаат, шәанацәа, шәабацәа шәахьынӡанаӡааз. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿа ихызгаз ахәыҷқәа руадақәа ирыҩналеит, рыԥсҭазаараҿы раԥхьатәи рҵаҩыс ироуз Светлана Аҳашбеи дареи еибадырит, ажәеинраалақәа еиҭарҳәеит. Лакрба Саид даҳзааит. Уабааи, Саид, иахьа уара? Уажәеинраала усзаԥхьеит? Схатәы бызшәа цқьала сгәаԥхоит. Уи ала ҳцәажәо ҳангьы нхоит, сан даԥшәышәа исурҵаз, уажәшьҭа шәыхә изымҵаз. Мыркәылатәи ашкол аҟны аус зуеижьҭеи 47 шықәса ҵуеит сара. Схәыҷқәа даара ибзиоу лахҿыху хәыҷқәоуп, даараӡа. Рҭаацәагьы бзиоуп, даргьы бзиоуп, ҳҳәо еиқәшәоит, аҵара рҵоит ибзианы. Иацы ауаргьал аҟны зыԥсы зшьоз, иахьа хаҵаҵас ашкол ахь иааз ахәыҷқәа блала иҭырҵаауан раԥхьаҟа ҩнык еиԥш ирзыҟалараны иҟоу ахыбраҿы ирзыԥшу ахҭысқәа ртәы. Иҟарҵои ашкол аҿы? Аҵара рҵоит. Уаҳа иаарҵои? Аурокқәа рҵоит. Аԥхьаӡашьа бдыруама бара? Аиеи. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, ааба, жәба, 10. Бара аиашьа, аиаҳәшьа аӡәыр дбымоума? Аиеи. Сара аиаҳәшьа аиҳабы дсымоуп, лара дтәоуп 11-тәи акласс. Бара ашьыжь банбагылаз, заҟа рзы бгылеи? Асааҭ 6. Нас бызлагеи? Ачеилаҳәара. Иахьа арахь ашкол ахь баазгада? Сабду. Ажәеинраала бдыруама? Дааи, ҳаиҳәеит, дааи. Сан даԥсоуп, саб даԥсоуп, са саԥсоуп схаҭагьы, сани саби исзыҟаҵазоуп сызлацәажәоз бызшәагьы. Мыркәылатәи ашкол аҿы арҵаҩцәа разымхара ыҟаӡам. Уимоу, аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа иаарывагылеит фҩык арҵаҩцәа қәыԥшцәа. 53-ҩык ашкол хәыҷқәа аҵара рҵоит. Урҭ зегьы ақыҭа иадҳәалоу роуп. Иахьатәи амш аныҳәа дуӡӡоуп. Ахәыҷқәагьы, анацәагьы, абацәагьы, абдуцәагьы. Са схаҭа иахьа актәи акласс ахь даазгеит смоҭа. Аҵара шықәс ҳазҭалаз сынтәа акы еиԥшымзароуп. Ҳа ҳшкол азыҳәан ауп са изысҳәо. Абриаҟара аџьабаа аабаны, абриаҟара арҵаҩцәа сынтәатәи аԥхынра шамахамзар аӡәгьы 85 шықәсанӡа дыҟан. Аҩны даанымҿасӡеит, абра иаауан, абра аус руан, напы ӷьара ҳәа. Ари аусуцәа, Заур Чанҭа-иԥа иааигаз ирыдгыланы, ибзиаӡаны ахәыҷқәа аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп, арҵаҩцәагьы азхоит. Мыркәылатәи ашкол аҿы фышықәса инареиҳаны аус ауеит алагарҭатә класс, сынтәа уи иаднакылеит хҩык ахәыҷқәа. Сымпыл-сымпыл, уӷлаза, укәымпылза, угьежьза, уара уԥ-укаԥ усоит, сара сушьҭоуп, усыԥхьаӡоит, акы, ҩба, хԥа, ушьҭыԥ-ушьҭыԥ усалоит. Амш абла хааӡа иҵыхит шьыжьы, абар игәазырҳагаха игеит аҵабжьы, аҵарахьы иҳалшоит шәа шәыццакны, иааит ҳара иҳаԥхьоит шәа шәыццакны, иааит ҳара ҳамшгьы сентиабр 1. Аԥсуа қыҭа Маркула иааӡаз ахәыҷқәа ԥсыуала иқәгьежьааны рыкласстә уадақәа ирыҩналеит. Нал Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыррақәа рымш азы ҳҭыхратә гәыԥқәа рыҽшаны ашколқәа рҿы аус руа. Ахәыҷқәа зегьы еиԥшуп, дарбанызаалак ҳаизыгәдууп, урҭ рыгәҭахәыцрақәеи ргәалаҟазаареи еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Цәыббра 2 рзы Гәдоуҭа араион 39 школ рышәқәа аадыртит. 450-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны акласстә уадақәа ирыҩналеит. Урҭ рахьтә 66-ҩык актәи акласс ахь инеит Борис Ҭарба ихьӡ зху Бамбуратәи абжьаратә школ аҟны. Адыррақәа рымш аҿар ирыдырныҳәаларц арахь имҩахыҵит Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа, араион ахадара ахаҭарнакцәа, аныҳәа аалыртит ашкол аиҳабы Емма Чирикбаиа. Раԥхьаӡа акәны аҵарахь сшьаҿа ихызгаз, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аԥеиԥш лаша, аамҭа бзиа. Ҳаҭыр зқәу Бамборатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҿар зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҵарамш, ауаҩра. Шәызныло амҩа еснагь илашазаап, шәахьынҭыҵуазаалакгьы Анцәа илаԥш хаа шәхызаап, шәагымзаап Аԥсынра, мҩамш аҵарахь! Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, аҭаацәа, Гәдоуҭа араион ахадара, сыхьӡала, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ахьӡала шәыдысныҳәалоит иахьатәи жәларбжьаратәи адырра амш. Исҭахуп иахьа ашкол ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа, актәи аҵаҩцәа, ҵарамш рҵарц. 11-тәи класс сынтәа иалго, уа ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара аԥышәарақәа рҿы. Сгәыӷуеит, сынтәагьы ҵыԥх еиԥш иаҳшәырбоит адырра бзиақәа, аихьӡара ҿыцқәа, ишәзыԥшызааит аиааира аицлабрақәа рҿы, аолимпиадақәа рҿы. Араион ахадара ахьӡала, аизара ахьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьа ҽаанбзиала ҳаиааиз, ашкол иҭоу зегьы агәырӷьара, шәыжәҩан цқьазаат, шәымҩа лашазаат, арҵаҩцәа гәык-ԥсыкала агәабзиара, агәамч, аихьӡара дуқәа, аҭаацәа зегьы ҽаанбзиала ҳәа аибыҳәара ду уаҳа хьаа Анцәа ишәимҭааит. Гәахәарала иазгәаҭатәуп ашкол ашҭаҿы ишаартыз аҵаҩцәа рымаха-рышьаха рыӷәӷәаразы аспорт тәы. Уи азы ацхыраара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Анаҩс раԥхьаӡа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа, акәашарақәа. Аԥсаара здышәҵо аҵеицәа ҳазҳап, адырра иҳашәҭо ҳашәқәа анартлап. Аҵара аминистрра ахаҭарнакцәеи араион ахадара аусзуҩцәеи Гәдоуҭа араион егьырҭ ашколқәа ирҭааит, ирыдырныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц алагара. Енвер Арџьениа, Аруна Чагәаа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыррақәа рдунеи ахь зшьаҿа еихызго рзы актәи аҵәҵәабжьы еснагь агәы хыҭ-хыҭра ацуп. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол ахь 130-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа актәи акласс ахь ицеит. Рхы-рҿы рхалашо, ргәалаҟазаара бзиоуп. Ашьыжь агылара узымариазма? Аиеи. Ашкол ушԥаҽазыҟауҵоз, иааухәеи? Ну, ашәҭқәа. Ашәҭ уи арҵаҩы лзаусума? Ажәеинраала бдыруама ашкол иазкны? Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала ацара, ҽаанбзиала ацара, хылаԥш-хылаԥш ацара. Аҵара бзианы ибҵалома? Аиеи. Ибдыруама аԥхьашьа аҩышьа бҵахьоума? Аиеи. Ашкол ахь сааит сара, аҵара сҵарц, исызҳарц абра, сыԥсадгьыл, саԥсуара, сбызшәа, еснагь иқәыруан саԥсынра. Сара саԥсоуп, сышьха шрақәа сырԥоуп. Иахьатәи аныҳәазы дара аҵарамш рҵарц, игәазырҳагахарц, рыԥсадгьыл азы ихьӡырҳәагахарц адныҳәаларақәа рзыркуеит. Арҵаҩцәа ракәзар, рхы-рыԥсы азышьҭны ирзааиз ахәыҷқәа ашколтә ԥсҭазаара иадыршьцылалоит. Хықәкы хадас исымоу ахәыҷқәа рхатәы бызшәа рҵо исзыҟаҵозар ҳәа. Убри азыҳәан ирацәаны акласс аҿы ахәыҷқәа ыҟазар сҭахӡамызт. Исылшеит, ирацәаны иҟамлартә еиԥш, иҟоу ицқьаны аԥсшәа рҳәо исзыҟаҵар, убысҟан аихьӡара соуеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Сыгәҭакы сзынагӡар, ԥшьышықәса рыла, Анцәа ишиҳәо еиԥш, убас аманшәалара саргьы исоуны, даргьы агәабзиара рыман, зегьы ҳагәырӷьаҵәа, ԥшьышықәса ус еицаҳур, алҵшәа шәааины убысҟан игәашәҭап иҳалшазгьы. Иҟасҵахьеит аизара, абызшәа ззымдыруа рацәаҩуп, издыруа ҩыџьа-хҩык. Абас иауп акласс аилазаара. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рдунеи. Ахәыҷқәа зышьцылахьоу рыхәмаргақәа нкаршәны, аринахыс арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи шьҭырхуеит. Урҭ рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҟны 104-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа рыдыркылеит. Сара саԥсоуп, сышьха шрақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә ахьамоуп саԥоуп, исашьоу, срашьоу ақьырцәа зегьы сара сыуацәа роуп. Ԥхьаӡа акәын актәи акласс ахь дааит сыҷкәын Леон Маршьан. Аиаша шәасҳәап, уи актәи амш даара ацәанырратә дуқәа аҵоуп. Иара иеиԥшҵәҟьа ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуеит. Сыздырам, сгәы иаанагоит дашьцылап ҳәа, ҵаҩык иаҳасаб ала дҭышәынтәалап ҳәа. Аҵаҩцәа сымоуп 32-ҩык. Ирымҳәои, амза уахынла адунеи арлашоит, аха аԥхара шацым иаҩызоуп ахәыҷқәа ыҟамкәа аҟазаара. Аиаша шәасҳәап, сара амч сызҭогьы, аусура сгәазырԥхогьы дара ахәыҷқәа рахь исымоу абзиабара ауп. Иахьа ашкол ахь ицаз ахәыҷқәа раԥхьа ишьҭоуп ҩызарала иҭәу, хҭысла ибеиоу аҵара аамҭа. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион ашколқәа рҿы шьыжьымҭан асааҭ 9 рзы игеит аҵәҵәабжьы. Актәи акласс ахь ршьаҿақәа еихыргеит 400-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 165-ҩык аԥсуа школқәа рахь. Гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп Гагра араион ахадара ахьӡалеи аҵара ҟәша ахьӡалеи иахьатәи аныҳәа. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ҳахәыҷқәа, актәи акласс иҭалаз, аихьӡарақәа бзиа. Аҵарамш шәҵааит! Ҳаушьҭымҭацәа сынтәа ашкол иалго, шәара ҳара ҳзыҳәан шәгәадуроуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, хымеигӡарада зыхәыҷқәа аус рыдызуло, ҭакԥхықәрала зус иазнеиуа, ҽаанбзиала шәнеиааит! Егьырҭ ажәабжьқәа. Асоциалтә ҳақәа рҿы Урыстәыла Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак имҩаԥигаз аилацәажәара апротокол ауп ҳәа ицәырҵыз, макьана изакә документу цқьа ишеилкаамгьы, иахьа амчра иаҿагылоу аоппозициа рыҩныҵҟа ақәӡбарақәа рацәахеит. Ас еиԥш аццакра ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш иазеицәоуп ҳәа зыԥхьаӡо рацәаҩуп. Ашәҟәы иааз арзаҳал идырҵәиуа иахьа астолгьежьқәа ҟаҵаны, уҩыза апротокол официалла Аԥсны Ахадара иганахьала имааиӡац макьана, уи анаарышьҭуа нас адипмиссиалоуп ишаарышьҭуа, ҳАԥсны акәша-мыкәша ицо аусқәа, ари, нас, ари уажәоума, иахьоума ианаҳбаз, ари есымша абас алхрақәа анааигәахо, абри ҳаҿуп, ак ҳанҳаҳалак, нас аршара ҳалагоит, абри ауаҩы акы аниоуҳәо, нас, иаҭагылазаашьа шыҟоу зынӡа еилкааны ахы инаркны аҵыхәанӡа убыс иуҳәароуп. Аслан Гьаргь-иԥа дызҿу иахьа Аԥсны иазеицәахьоу ҳәа иааиҵахьоу сара хаҭала усазҵаауазар, акгьы збаӡом. Ари сара иахьа исҳәо абра аполитсовет инеиҵыхны аизара ҳаман, абра аҷкәынцәа еизаны иаҟан Тҟәарчал, Пицунда, Гагра, Очамчыра, Аҟәа, ирацәаҩны абри иахьа 2 асааҭ абри аҭагылазаашьа алацәажәара ҳаҿуп. Аслан Гьаргь-иԥа иоума иахьа аурысқәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа бжьызхуа? Шәааи ҳахәаԥшып. Аслан Гьаргь-иԥа Москва дцацыԥхьаӡа, Акремль дыҩнатәаны, авице-премьерцәа аӡәыр даҟазар, драцәажәоит, ҳаԥсынра акахьы исызкылгандаз ҳәа. Администрациа апрезидент ҳәа иҟоу, иахьа апрезидентс Урыстәыла иҟоу ипомощникцәа, исоветникцәа зегь рацәажәара даҿуп. Уи анаҟаиҵогьы аоппозициа ааиргәаԥхаӡом, аурысцәа ҳара ҳаизыҟазаашьа зынӡа ҳрыҵаҩеит, зынӡа ҳаҽраҳҭеит ҳәа убри аҳәара ҳаҿуп иахьа. Нас уи иашоума? Иахьа аурыс иҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит. Икәша-мыкәша аибашьра цоит. 56, 58 ҳәынҭқарра дырҿагылан аибашьра даҿуп, уаҵәы иҟалогь ҳаздырӡом. Аурыс иҭагылазаашьа Аслан Гьаргь-иԥа ибжьы имхӡеит. Иахьа аинициатива ибжьеигалоз зегьы, зегь мап ацәыркуеит, ас ҟауҵар ауӡом, анс ҟауҵар ауӡом, ҳазхәыцып ҽазныкгьы. Иҳамада иахьа ҩызас Аԥсынра хәыҷы? Иҳамада, ҳазхәыцпи, аӡәгьы дҳамаӡам, аурыс ида аӡәгьы дҳамаӡам. Ҳҳәаақәа зыхьчода, аурыс ихьчоит, ҳамшын зыхьчода, аурыс ихьчоит, аҳауа зыхьчода, аурыс ихьчоит, ҳашьхақәа зыхьчода, аурыс ихьчоит, ҳавагылан иахьа аурыс ишәшьыра ҳаанагоит. Ҳара ҳазхазҵаз аурысцәа роуп. Иахьа аԥара ҳарҭоит, инвестпрограмма, ҳпенсиақәа ирыцырҵеит, ҳбиуџьетқәа рҿы аԥара анеиуа иҟарҵеит, ҳамҩақәа ҟарҵозар, ҳашколқәа ҟарҵозар, иҳавагылазар, ҳазхәыцпида абас зегь раҳа ихадарас иҳамоу иахьа? Абраҵәҟьа аҭынчра иҳамоу еиҳау иҟои? Иахьа аурысцәа лыбжьыҵны ицар, ҳхала ҳаанхар, ҳазхәыцпи уаҵәы ҳзықәдыршәо ақырҭқәа? Иҳалшо ала ҳхы ҳаигӡаӡом, зегь ҳцоит, ҳарҿагылоит, ҳрабашьып, аха 30 шықәса аахыс шаҟа рыҽдырӷәӷәахьеи ақырҭқәа, ҳәынҭқаррас иҟоу зегь убырҭгьы 50, 55 аҳәынҭқаррақәа иахьа рыцхраара иаҿуп, рҽазаҟарҵоит. Уахгьы-ҽынгьы иазыԥшуп абри аурысқәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа анба ԥхасҭахо ҳәа. Убри ԥхасҭахар рхы иархәаны уаҵәы ҳҭагылазаашьа ҽакала иҟарҵоит. Убри азыҳәан хәыҷык ахәыцра аҭахуп, аанкылара аҭахуп. Ҳааҟәымҵӡакәа ҳаиҭиит ҳәа абри ҳаҿуп, абри иашоума ҳазҿу, ажәлар иҳахәаԥшуагьы, ҳАԥсынра инхо ауаа ргәы ԥаҳҵәеит, аиаша шәасҳәап. Абри Аслан Гьаргь-иԥа алхрақәа рнаҳмышьҭыр, иаҳа алхрақәа риааира иаҳа имариахоит ҳәа џьоукы-џьоукы ус ргәы иаанагоит. Уи иалҵӡом, ҳара амцахара ҳақәыӡбоит, иаарласны апартиақәа иҳадгылогьы еизараны иҟоуп, ицәажәараны иҟоуп. Абриоуп сара гәаанагарас иҳамоу, аимак-аиҿак ҳаҟәыҵны ԥшьшьала ҳаидтәалан ҳаицәажәар, иаҳзымыӡбо ус ҳәа акгьы ҳамаӡам иахьа. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәафымца» амчаҵлақәеи аҵиаақәеи рҟынтәи амчхара ду змоу аҳауатә цәаҳәақәа дрыцқьоит. Ҩышықәса ирылагӡаны иазԥхьагәаҭаз 700 рҟынтәи 500 километра инареиҳаны ацәаҳәақәа дрыцқьахьеит. Уажәазы аусурақәа мҩаԥысуеит Ҵабали Бзыԥи ацәаҳәақәа рҿы. Рыцқьарақәа ҳаҿуп аҵлақәа рҟынтәи, аҵиаақәа рҟынтәи аԥынкылара ҟамларц азыҳәан. Аԥынкылара ҟалон ирацәаны ашықәсқәа иаҳхысыз раамҭазын, 60 рҟынӡа отключение ҟалон шықәсык. Абри ацәаҳәа агабарит иахьаԥырхагаз. Мызкы ҵуеит ҳалагеижьҭеи, шьапы ҳаркижьҭеи, 40 процент раҟара ҟаҵоуп, еиҭа 15 мш раҟара ҳадхалоит. Ешыра ҳахьыҟаз уа ииасуа ацәаҳәа 220 киловольт иҟоуп, алашара рынаҭоит Гагра араиони Гәдоуҭа араиони рахь ицо ацәаҳәоуп. Зықәыӷәӷәара ду цәаҳәоуп, убрагь убри аҩыза аусурақәа мҩаԥысуеит. Иахьала 30 рҟынӡа ҟаҵоуп иара алиниа ахаҭа, 30 нханы иҟоуп, уигьы ари ашықәс иалагӡаны ҳалгоит. Арҭ аусурақәа Гал араион имҩаԥысит, Очамчыра араион имҩаԥысит, Аҟәа араион, Гәдоуҭа, Гагра араион. Зегьы абарҭ араионқәа ацәаҳәақәа рылсуеит, 220 иҟоу, 110 иҟоу, 35 иҟоу, киловольт иҟоу алиниақәа. Иахьала иҟаҵоуп 80 процент. 20 процент ҳазынханы ҳауп, убри ашықәс иалагӡаны ҳалгап ҳәа сгәы иаанаго. Гал араион аҟны аоперативтә усзуҩцәа арҩашьыга злоу аҵиаа ахкы ахьеиҭаҳаз рыԥшааит. Шәахәаԥш Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ирыԥшааит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра адгьыл аҟны азаарыхра азин ыҟам аҵиаа хкы. Лада Краснодартәи аныцә хкы, 1999 шықәса рзы ииз Џьынџьолиа Махара Рузген иԥа еиҭаҳаны иман, инхарҭа ҭыԥ иахьаҵанакуа Гал араион Гагида ақыҭан. Атәылауаҩ Џьынџьолиа закәаншьаҭа амамкәа арҩашьыга злоу, насгьы заарыхра азин ыҟам аҵиаа хкы мҽхак ҭбаала еиҭаҳаны амазаара идрыԥхьаӡалоит. Ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аԥсны акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳа Санкт-Петербург имҩаԥысуа жәларбжьаратәи акультуратә форум лхы алалырхәуеит. Абри атәы анацҳауеит аминистрра апресс-маҵзура. Афорум мҩаԥысуеит цәыббра 11 инаркны 14-нӡа. Динара Смырԥҳа ажәахә лыманы дықәгылоит жәларбжьаратәи аусеицуразы аперспективақәа ртемала. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит астолгьежьқәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа иахьрылацәажәо. Москва иҭыҵуа иналукааша алитературатә журналқәа рахь иԥхьаӡоуп «Литературное знакомство». Ааигәаӡа уи адаҟьақәа рҿы икьыԥхьын «Сольвеиг» захьӡу ажәабжь. Ажәабжь иҩит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Аурысшәа ахьҟазарыла еиҭеигеит Витали Шариа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацҵаит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи, еилаҳкаап иааиуа амшқәа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҳазҭалаз амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит. Амчыбжь аҩбатәи азбжаз амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар ақәа леилоит, аҳауа ԥхара лахәхоит. Уаҵәы аҳауа ԥхара аҽаԥсахӡом, зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы ахәылбыҽха аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ҽынла 19, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь ҽынла 19 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 30 градус, уахынла 26 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 19 градус, уахынла 16 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом, аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 19 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 29 градус ыҟоуп, аҳауагәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәгәы шьҭызхуа ажәабжьқәа рацәазааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы, шәманшәалаз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.